Just concentrate ngivuke mina. I-Great Commission is a task, is an assignment that is given to the church. Amen. Amen. Ephethe ukuzuzwa kwemphefumulo, ephethe ukudisciplisha abantu nokunye nokunye. Glory to Jesus. Amen. So it's a task, it's an assignment, it's a core business. But prayer is a strategy. Prayer is a strategy. Ribambe leyo. The Great Commission is a task or is an assignment. Prayer is a strategy. Yonke into ozoyenza ibe successful, you must have a strategy. Hallelujah. Amen. So prayer is a strategy. Great Commission is a task or assignment. But prayer is a strategy. And the power of the Holy Spirit precedes Great Commission. Incwadi yaseZenzo 1 verse number 8 kuthiwa nizomukela amandla uma uMoya oNgcwele esefikile. Glory to Jesus. So angiyisummarize kanje. Evangelism is a task. Prayer is a strategy. The Holy Spirit is the power. The Holy Spirit is the power. So, evangelism, which is a soul winning, umsebenzi ofanele siwenze lo. I-prayer is a strategy, but the Holy Spirit is power. So, akumele kube khona okusalayo ke. Konke kufanele kuhambisane. Nikhona abathandekayo? Konke kufanele kuhambisane. So ke sizoba specific ke kwi teaching yayizolo, as I've said, ukuthi sizozama ukuba sidevelope from there ukuze sikwazi ukubona i-role, ngoba lithi iBhayibheli izwi landa ngamandla enkosi. Landa ngani izwi? Ngamandla enkosi. That is power. Izwi landa ngamandla enkosi lanqoba. I can preach the word, ma amandla enkosi engekho alikwazi ukunqoba. So kuyenza kube khona i-preaching of the word angabikho amandla enkosi. As a result, i-ministry of the word fails. Praise the Lord. Ngicela sihambisane-ke because it's very important. Namhlanje kule strategy prayer esinayo, we focus endabeni ye-importance yokuba sithandazele the ministry of the word to grow and prevail. Amen. So ke kuthi ke uverse number 20, ngifuna ukufunda la kwe-English uverse number 20 lapha esizwini sesishilo kuthiwa izwi landa ngamandla enkosi lenze njani? Hallelujah. Now kuthiwa ke, so the word of the Lord grew mightily and prevailed. So ke sizobuka ke u-Acts chapter 19 as our case study, ngoba uma uPaul ethunywa uNkulunkulu efika kule ndawo yase-Efesu, into eyenza ukuthi le ndawo yase-Efesu ayithene upside down, kuvela i-ministry of the word as a secret. Glory to Jesus. Kuningi esingakusho lapha kwe-background yale ndaba yokusebenza kaNkulunkulu le chapter, kodwa ngifisa ukuthi ngisibambe isikhathi ngingathinti into ey'ningi, kodwa sibambe le ndawo nje ukuthi kuthiwa so the word yabanye maqedwa uma uqala ku-verse number. Uyifundele ekhaya, ufunda uverse number 1 to 6, lapho sithola i-ministry of the word iletha i-doctrine about the Holy Spirit. Ikhona, mathandekayo? Sibona abantu behlela ngamandla kaMoya Ngcwele after the doctrine of the word of God, ngoba laba abafundi maye babuza uPaul ukuthi selokhu nakholwa ukuthola uMoya Ngcwele, bathi no, azange sizunakuzwa. Then siyaqala ngendaba, he had to teach them about indaba kaMoya Ngcwele, then wayesebabeka izandla, behlele. You see the word of God prevailing. Hallelujah. Amen. After that wavula iclass esikoleni, liyashiya igama lesi sikole, wafundisa lapho, kwabakhona i-opposition. Waqhubeka, iBhayibheli liveza also ama signs and wonders enzeka as the ministry of the word was growing and prevailing. Hallelujah. So what does prevailing word mean? Isho ukuthini indaba yezwi eliphumelelayo? What does prevailing word mean? Now, leli gama lika prevailed, the word prevailed, it means, number one, izwi, it spread widely. It spread widely. Amagama, there was a geographical expansion. Alibongwe igama leNkosi. Geographical expansion, spread widely. That is why kumele sazi ukuthi it is only the sword of the word, the ministry of the word. Ngifuna ukuba kanjani nje, ngoba uthe uJesu siyoqala la sikhona, from Jerusalem siye Samaria, siye eJudea, siye to the uttermost part of the earth. Into ezobe isebenza ishintsha umhlaba, it's a ministry of the word. Alibongwe igama kaJesu. It spread widely. So igama lokuprevaila kwe-ministry of the word kusho ukuthi landa spread widely geographically. Amen. Number two, kusho ukuthi it overcome i-opposition. It overcome opposition. So the word must spread widely. Hallelujah. And number two, the word must overcome any opposition. Nikhona, bathandeka? Number three, it transformed lives speedily. Hallelujah. Liguqula izimpilo zabantu ngokushesha. Ya, uma lihamba ngamandla enkosi. Uma lihamba ngamandla enkosi, liyosabala lishoyo lonke namaphethelo. Geographical. Uma lihamba ngamandla enkosi, liyokwazi ukuba liface any opposition. All false religion will bow because of the ministry of the word. Alibongwe igama lenkosi. All false religion will bow. Njengoba siya lapha eMlalazi nje, it must overcome i-opposition. Kukhona abantu abazofika, you see ingqondo zabo lezi zinama strongholds, benezinkolelo, kodwa it must prevail any opposition that can arise from the mind, nokukholwa izinto eziyimikhuba nama-culture, all those things, even i-opposition as spiritual demonic forces. Amen. And it transformed lives speedily and deeply. Kusho ukuthi uma izwi uNkulunkulu lihamba namandla enkosi, it does not just affect ibelief yabantu intellectually, so kodwa it win souls. Nikhona abathandekayo? Amen. So akubanga ke i-preaching enhle, a good preaching, but it was the word, power, prayer working together. Amen. Amen. Not just good sermon. The word. Asho sonke? The word, Power, power, prayer. prayer. Hey, bazalwane. When we pray, sikwi campaign yokulanda imphefumulo. Intercessors, they pray from the beginning of the service till the end. Word, prayer, power. Power brings result. Prayer generates power. And power brings result. Nikhona abathandekayo? Prayer generates power. And power brings result. Lo gesi ukhanya nje khona ugenerator khona uphehlwa khona. Nikhona abathandekayo? So same thing applies. I-ministry yezwi ayikwazi ukuba successful ingahambisani namandla omthandazo. That is very important. That is very important. So ukuchaza leli gama lika prevailing word ukuthi kusho ukuthini ukuthi the word of the Lord prevailed. Eh? It spread widely. Amen. Amen. We speak of geographical expansion njengoba sengishilo. Number two, it overcome opposition. That is spiritual and cultural resistance. Yabona uma lapha ngamandla enkosi izwi kusindiswa abantu abasebefungile. Kuthi ngisoze ngisindiswe mina. Ayithuke uJesu esengaphakathi ethi ukuthula kwekuwe. Uyakwazi ukungena evaleni. Lento ukuthi mayivuka ekufeni nje. Amen. Akwazi operate ku supernatural dimension, amngene a-operate kwi-glory, amngene kuvaliwe. It's a sign ukuthi uJesu ovuswe kwabafileyo awukho umnyango ongamvalela. uJesu ovuswe kwabafileyo. Onjani? Ovuswe kwabafileyo. Ma akumele simshumayele semangcwabeni. Akumele simshumayele le. Kumele simshumayele evukile. Imessage yabapostoli yebandla lokuqala yayistrong kakhulu kwi-resurrection. Yes, we can preach him hanging on the cross. Eh? We can preach him engaphansi kwamathumba omhlaba ngoba kuneministry ayenza under the earth. Glory to Jesus. Wathumba abathunjiweyo. Kwalizwe nemiphefumulo yabangcwele. But the power of the gospel message ilele kwi-resurrection. Amen. Ilele kwi-resurrection. Alipheli ivangeli uma ngabe singa emphasize indaba ye-resurrection. Ukufa kaJesu esiphambanweni izulu lalikora. Yabona lapha yana eloganeni egroundini makudlalwa ibhola. Kukhona injabulo eba khona kubalandeli ngenkathi sakhona. Celebration. Alibonke igama lenkosi. Amen. Kodwa leyo celebration ayiphelele imission kaphela. So, kanye noJesu elenga esiphambanweni eshaywa ekhipha amazwi ayisikhombisa. Praise God. That was ngizothi izwi lalikhona, lalikhona izwi kodwa imesh engapheli. Amen. There is a celebration uma i-team ikhona amagori bese kukhona celebration futhi uma uyiqhathanisa ayifani. Yabona le celebration yenzeka mama sekuphela imesh i-team ewinayo ihluleka ngisho ukuyibamba isuke lapha pavilion ingene phakathi stadium. So ikhona i-celebration of victory. Ayifani ne-celebration while kusa i-match se-on. So ukuvuka kaJesu was a celebration of victory. Uma futhi ngenze nje example, ukufa kaJesu was a payment kwakho. Badala. He paid it all. Kodwa ukuvuka, yabona ke i-payment must have a proof. Must have a POP. Proof of payment. So uJesu mangabe efa, he was paid. Kodwa i-resurrection yaba yi-POP, kwa issue receipt. Lento i-officialized. Alibonga igama lenkosi. Yes, kwa issue receipt. Signs accompany the ministry of the word. What are the signs? Amagama nama signs okuba ngawo okufanele ukuthi ahambisane neministry yezwi. Ama signs lawa aveza i-impact yeministry yezwi that is growing mightily and prevailing. Okusho ukuthi ngamagama, uma izwi linqoba, what are the signs of a prevailing ministry of the word? Can I repeat myself? What are the signs of a prevailing ministry of the word? Izwi landa ngamandla lanqoba. What is an impact of a prevailing ministry of the word? Hallelujah. From verse number 11 to 12. La sifunde khona. Ngicela ufunde sesikusheshe. 11 to 12, chapter 19, book of Acts. We're looking at those signs. UNkulunkulu wenza imisebenzi yamandla engavamile ngezandla zikaPawulu. Baze bathatha amaduku nezindwangu emzimbeni wakhe bazibeka phezu kwabagulayo. Zase zisuka kubo izifo nomoya ababi baphuma. Now, sibuka isign yokuqala ke lapho. Nikhona abathandekayo? That accompany the ministry of the word. Noma izwi elishunyayelwa ngamandla enkosi. Hhayi amandla theology. Amandla enkosi. God performed extraordinary miracles through Paul. Kusho ukuthi isign yokuqala, it is a supernatural confirmation. Sign number 1. Supernatural confirmation. God performed, isho la iBhayibheli. uNkulunkulu wenza imisebenzi yamandla engavamile, extraordinary miracles. Inemfihlo futhi le verse. Yazi nemfihlo le verse? Uma kuthiwa uNkulunkulu wenza imisebenzi yamandla engavamile, kusho ukuthi yayikhona evamile. Kusho ukuthi yayikhona yayinormal. Kusho ukuthi ama signs and wonders was a daily life of the church. Kodwa lawa enza chapter 19 was extraordinary. Kusho khona ye-ordinary. Ayenzeka on daily basis or in their normal life. Kodwa kuthiwa lawa it was extraordinary. So ibandla lezenzo laliphila kwi-demonstration of power, bazalwane. Uma kushumayela ivangeli nje kusho ukuthi the miracles was part ye-ministry yebandla. Kodwa la ku chapter 19, God performed extraordinary miracles through Paul. So we see healings, we see deliverance from evil spirit. Ama signs are confirma ukuthi the message was not human or mere human, was not from his mind, yeah? But the message was pushed by the power, divine authority. Khona bathandekayo? Divine authority. Ngicela ukuthi uNkulunkulu ekhuluma bathandekayo siyimamele ngempela lento. Because we miss it. Amen. Ayikho into esiyenza nomoya oyingcwele okufanele ukuthi ibe normal. Alikho. Umthandazo engiwukhulekayo uma ngikhuleka with together with him. That prayer is not normal. Intshumayelo engiyishumayela ngisetshenziswa nguye it is not normal. So iministry yebandla akumele ukuthi ibe yiministry enormal. That is why nje uMoses une prayer so very important ayithandaza uma uNkulunkulu emnikeza assignment ukuthi akalinde abantu abayise e, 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 ezweni sethembiso. Uthi Nkosi ungezukuhamba nathi ngcono ukuba singasuka sikhona. Uthi if i-presence yakho ingabi nathi uthi siyohluka ngani kwezinye izizwe. Okusho ukuthi into eyenza ibandla likaKristu lahluke. Abo gama lenkosi from any other denomination it is the presence of God. It is the power of the Holy Spirit. Usho lamagama into something that identifies us as a church of the living God. It is the presence and the power. Kusho ukuthi amandla mangabe ngekho leyo nto iyangabazi ukuthi ngabe siyilo na. Uthi siyohluka ngani kwezinye izizwe. Siyohluka ngani kwezinye izizwe. If your presence does not go with us. Siyamsana bathandekayo? Yeah. Eqinisweni leviki befanele ngabe sidlala kumkhuleko sivuke kuwo. Leliya tende lime nefu. Lime nefu khona bathandekayo. Libe njani thena? Ya, lime nefu. Yabona uma limi nefu kunento edonsa abantu beseyindlini. Glory to Jesus. Kunento etsala abantu besemakhaya. Leya ndawo siyiclaime isport lesi sisiclaime sibe yisanctuary njengendawo eyajika isehlane yaba yisanctuary uma ngabe uMoses elusa izimvu zakhona khona abathandekayo once uThixo wehla wahlala esihlahleni leyo ndawo yabizwa ukuthi isanctuary indawo engcwele kusehlane ngenxa yepresence kaNkulunkulu. Uthi uNkulunkulu le ndawo ongena kuyo ingcwele. Ingcwele isehlane. Ngenxa yepresence kaNkulunkulu. So we are claiming that spot to become a sanctuary. Glory to Jesus. To become a burning bush. Mando sadaba kushande. A burning bush, a burning bush, a burning bush. Ezawutshalwa Moses bakuleya ndawo. Ezotshala abantu bakaThixo abakuleya ndawo. Ngegama likaJesu. Ngegama likaJesu. Ngegama likaJesu. I want to declare ukuthi leli tende lizoba lifana namanye amatende. I want to declare ukuthi leli tende carries the glory, carries the presence of God. Glory to Jesus. Yes. Yes. We must move with the cloud. We must move with the cloud. We must move with the cloud. Nikhona bathandekayo? We must move with the cloud. We must move with the cloud. Kunento fanele ukuthi ibamba abantu besehle emotweni bongena etendeni ibamba abantu ibamba abantu ibamba abantu ibamba abantu. Baba bantu. Nikhona bathandekayo? I strongly believe bathandekayo ukuthi abantu abasindiswa kulesi sikhathi ukusindiswa kwabo kufanele ukuthi nakho kube extraordinary. Noma salvation there is one salvation. Kodwa ngikhuluma nge-dimension. Abantu abazongenwa bebengenwa uJesu bebengenwa imessage ezobenza bangahlali phansi. Njengowesifazane waseSamaria. Jesus became a message, a burning message. Jesus became a burning message. This burning message yamenza wakhohlwa imbiza. This burning message yamenza wagijima wagcwalisa Maria lonke. Akasindiswe uJesu abe yi-burning message. As bemukela uJesu beye kuNkulunkulu bephakamisa izandla, Jesus must become a message and a burning message. Ezobenza bangabi settled. Glory to Jesus. Behle benuka bathi wozani umbono ongitshele konke kungebe kuyo Kristu. Burning message. A burning message. Woo! Kuzosindiswa abantu abazobatheka amakholwa amadala. Bola mashanda kabaso. Ikhona abathandekayo. Bazobatheka, bazobatheka, bazobatheka because kune grace acceleration, yeah? Ephuthumisa izinto. They shall move fast. They shall move fast. All besilisa beprofetha berelease prophetic men. Njengoba nje wena uyisinkwa nje. Uyisimungu. Bonke besilisa bebebabala esandleni. Oh, babheme uma nje nge-preparation. You see? I-preparation bazobhema umoya engcwele mabefika. Strong! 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 Bazothi bengena experience inkosi yenze ngabe imangaliso, eh? Mangaliso. Ngoba lento esikuyona ayihambi nge-experience, ihamba ngokuthi isandla senkosi sifikile phezu kwakho. The hand of the Lord must come upon you. So one of the signs that must accompany the ministry of the word ehamba namandla enkosi, supernatural confirmation. Speak of healings, deliverance from evil spirit. Hallelujah. That is what you must pray for. Number two, exposure of false spirituality. That's in sonke exposure. Exposure of false spirituality. Of false spirituality. Read verse 17, verse 13 to verse 17. The sons of Sceva. Kepha nabathile abayizanusi kubaJuda abayizinzulane balokotha ukuphatha igama lenkosi uJesu phezulu kwabakhwele ngomoya ababi bathi ngiyanifungisa uJesu amshumayelayo uPawulu. USkevu othile umJuda umpristi omkhulu wayenamadodana ayisikhombisa ayekwenza lokho. Kepha umoya omubi waphendula wathi kuwo, uJesu ngiyamazi noPawula ngiyakuqonda, kepha nina ningobani na? Lowo muntu onomoya omubi wabadumela wahlula ababili. Thank you, sisi. Exposure of false spirituality. La ngibhalele ukuthi these sons of Sceva bazama ukuthi basebenzise igama likaJesu without a relationship nomnikazi wegama, and they fail. Akubonke abantu. So leli sibonisa ukuthini? Number one, the word cannot be reduced to a formula. Two, the authority flows from authentic spiritual life, not imitation. Authentic. The authority flows from authentic spiritual life, not imitation. So, when the word of God is preached mightily, it exposes false spirituality. Alibonke igama leNkosi. It exposes false spirituality. Amen. Ningi izinto ezi false ezenzakalayo if i ministry of the word is not growing mightily and prevailing. Izwi kaNkulunkulu liya expose abantu. Liya expose every work of the devil. Because yilona elikwazi ukushape i ministry yomuntu, elikwazi ukushape even our worship. Ingakho izwi liqala ngasekuqaleni uma kukhulunywa ngama practices ebandla kuqala. Kuthiwa baqinisela esifundisweni, the word first, doctrine first. Nikhona mathandeka? And all other practices, they are fueled by the word. Baqinisela esifundisweni, ekuhlanganyeni. I-fellowship must be fueled by the word, must be fueled by the doctrine. Baqinisele ekukhulekweni. Prayer must be fueled by doctrine. It shapes everything of the church. It shapes even the music of the church, doctrine. Nikhona mathandekayo? It shapes even the music of the church, doctrine. Yazi khuluma kwenye indawo ngathi if there is a lack of a sound doctrine in the church, lokho kubona even nangengoma esihlabelelayo. Abanye bayombona, abanye bafisa ukumbona. Ukholo lwami ngonyuka nalo, ukholo lwami ngiluba, ukholo ngiluba, ukholo, faith. How can you hold faith with your hand? I-lack of doctrine yenza ukuthi uyena uma uhlabelela. Uma nje ungagcweliswa, awuzizwa noma usubhede. Doctrine shape even the worship of the church. Ikhona ngoba noma ubuyila, yabona nje, uma ngabe ibandla likhula, likhula in all aspect because of the doctrine. Alithathwe noma yimiphi leculwayo. But yonke into must be in harmony with the word of God, with the scriptures. So before iculo sicule, sithatha ilight yezwi. Nikhona bathandeka? We don't just sing. Uyazi ukuthi ngiyangicula nasemangcwabeni, amaculo wasemangcwabeni engashoyo. Ngibonga abazalwane bakithi. Babusisa impela nje. Bacule. Kukhona umoya wasemangcwabeni onamaculo akhona ayimali. Angazi uyawazi umoya. Kunamaculo yasemangcwabeni, once ngafika masinde kunamaculo nje akhona. Awaye, awaye, awaye. Oh. Akubonke igama likaJesus. Doctrine. Angisithi doctrine. Don't be lazy. Nikhona bathandekayo? To read the word, to study the scriptures. Hallelujah. Le nto yokwenza ukuthi bebusana abanye bengathi uphakele, kanti awuphakele, uhlushwa yizwi. Beyibona loo nto le. Kwesikhathi nathi bacompromise nayo Nkosi yami, uma umhlabelo kodwa ukuthi iyabheda lehlatheni. Kwamanje kodwa uthuleleni bakithi, uthi yena uphakeme cha. Uyayihlafuna before uyigwinyile. Awuvele ugwinye nje. Siyamsana bazalwane. Very important. Very important. Yonke into eyenziwa ibandla, it becomes just a performance, a ritual, if we are not grounded in the word of God. Hallelujah. Now, number three. That is number three, I mean. Akube sithi deep repentance and transformation. Say it one more time. Deep repentance and transformation. What is that? Ama result, angithi. Ezwi eliphumelelayo elinqobayo. Balinqoba. We see deep repentance and transformation. This is what should happen in Mlalazi. Ngikhona bathandekazi. Deep repentance and transformation. Read verse 18 and 19. Nabaningi kwabakholwayo beza bazivuma bazibika izenzo zabo. Kepha abaningi kubo ababenza imilingo babuthela ndawonye izincwadi zabo bazishisa phambi kwabo bonke bahlanganisa amanani azo bafumana ukuthi ayizinhlamvu zesiliva ezizinkulungwane ezingama-50. Amen. Now, there was a confession of their evil practices. Beza bazivuma. Bengilala umkamuntu. Just make an example. Imoto engihamba ngayo ngayiphuca usibani. Crying to God, confessing their sins to God. Uma liprevaila izwi, abantu abasindiswa isifana kalokho. Yeah, le salvation epholile, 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 epholile. Umuntu asenzwa ngashiwo. No, so here kufanele bakhulume kahle ndaba ukuthi why it prevails. Why iBhayibheli, why uLuke mayibhala izenzo kule ndawo athi lanqoba. Sikhuleke ukunqoba kwayo. Amen. Malinqoba likhipha umuntu emkipitweni. Liyanqoba. Indoda ibuya kubafazi babantu iyofuna umfazi wayo. Liyanqoba. Glory to Jesus. So sizothi empilweni emlalazi let the word of God grow mightily and prevail. Let it prevail. Nikhona abathandekayo. So we see a confession of sins here or evil practices and also there was a burning kwabhele washisa yonke into occult books. Amen. So lana ke kuthiwa ke la prevail because lashintsha i-behavior indlela yokuziphatha kwabantu indlela yami bathandekayo nalendlela ababeziphilisa ngayo ebhedayo yashintsha bathatha izinto ze-occult ababeyisebenza for ukuziphilisa begena inzuzo eningi ngazo bashiswa bashintsha i-behavior Kusho ukuthi abanamabhizinisi a-wrong, amabhizinisi abawamisa ngey'ndlela ezi-wrong, likhona bathandeka avalwa, behavior change. Oh, bavala ibhodi. Likhona bathandekayo, bavala yonke into. Uma ngabe bengisebenza ngemithi ethile yavalwa, ngathatha yonke leyo nto ngayoyishisa. Change of behavior. Kanjani lifikela wena uthule nje? There was a change of behavior here. A change of behavior. Abanamasoka abanamasoka angashongo mfundisi. The word was prevailing. Izwi lalinqoba. Nikhona abantu abathandekayo. Landa ngamandla enkosi. Landa ngamandla enkosi, hayi ngamandla etheology, ngamandla enkosi, yangoba. Oh my God, le ndaba esiyiphethe idla fumula idla silaza. Ithi sadla ezinye iphinde idle ezinye. Nikhona abathandekayo. Yes. Yes. Sifuna kusindiswa abantu asebafunga ukuthi akusoze ngasindiswa. Yeah. Sebafunga bathi angisoze ngasindiswa. The last one, there was a cultural impact. Asho sonke cultural impact. Say it one more time. I-culture yase-Efesu kwi-Asia Minor yonke yashintsha. There was a goddess. Esasibizwa ngoDiyana. Nikhona bathandekayo? Esasiletha inzuzo kwi-economy yase-Efesu was generated by that. Mabesindiswa abantu bayeka amabhizinisi. Nikhona bathandekayo? I-economy yehla. Because all this business was influenced by Diana. So sibona i-change ye-culture yendawo. Ake sifike khonza uShembe, khonza uJesu. Nikhona abathandekayo, abhidli yonke ama-altars, kukhonza inkosi ephilayo. Ake sifike khona ama-gangsterism, kushintshe yonke into, bekhona abantwana. I-culture ishintshe i-culture. The culture must change. The culture must change. Linjani ivangeli bathandekayo? It change even the culture. There must be a cultural impact. Gospel disrupted the idol making economy in Ephesus. That idol is Diana. That idol was making money. Nikhona bathandekayo? Malishunyayelwa ivangeli abantu besindiswa uDiana waluza ama client. Yehla i-economy. Waluza ama client. Wasuka isiphithiphithi. Eh? Wasuka isiphithiphithi. Awufundi verse 23 wehle. Ngoba nobhala uzothi verse 23 to 41 but next 41 funda nje verse 23 wehle. Kepha ngaleso sikhathi kwavela isiphithiphithi esingesincane maqondana naleyo ndlela. Ngokuba umuntu othile ogama lakhe linguDemetri, umkhandi wesiliva wenza amathempelana esiliva kaDiyana. Amathempeli kaDiyana ayenziwa ngesiliva. Awuphinda waqala phansi lo ndawo ngokuba qala lapho. Ngokuba umuntu othile ogama lakhe linguDemetri, umkhandi wesiliva, owenza amathempelana esiliva kaDiyana. Wazi This was a silversmith okuyena owayeproducer isiliva lokwakha amathempelanyana kaDiyana, ne? So they were buying from him. Nikhona bathandeka ukuba kwakhiwe lamathempeli kaDiyana. But mabesindiswa abantu ababa ngama-customer yes economy waluza uDiana yashintsha iculture yaseEfesu. Qhubeka sisi. Wazuzisa abakhandi besiliva inzuzo engencane. Waqoqa bona kanye nezisebenzi ezinjalo. Wathi madoda, niyazi ukuthi kulo msebenzi kuvela ingcebo yethu. Kepha seniyabona, niyezwa futhi ukuthi akukuphela e-Efesu kodwa cishe kulo lonke iAsiya. Amagama ye-Asia yonke agcinanga kule province, namagama the whole country was affected by the ministry of the word. Awu madoda bathandekayo. UPaul kazange angene ethempelini kaDiana oshumayela khona. No. No. But people hear the gospel message and they leave uDiana. That is why the Bible says, izwi landa ngamandla laqoqwa. Qhubeka sisi sithandaze. Kodwa cishe kulo lonke iAsia uPaul lona udukisile abantu abaningi ngokubancenga ethi akusibo onkulunkulu labo abenziwe ngezandla. Ngakho akusikho lokhu kuphela ukuba umsebenzi wethu usengozini yokudelelwa, kodwa nethempeli lonkulunkulukazi omkhulu uDiana liyakuthiwa aliyinto yalutho. Hey, sifuna ivangeli enjalo bathandekayo. Ayiguqi ithixo uma lifika ivangeli endaweni. Aziguqe ithixo uma lifika ivangeli endaweni. Angathule malifika egospel, malifika endaweni aziguqe ithixo. Glory to Jesus. Aphakame uNkulunkulu ophila. Yabona lana kuthiwa uPaul udukisa abaningi because bangazi ukuthi the true religion is what they were doing. Nikhona bathandekayo, wafika uPaul, one man, the whole province, nikhona bathandekayo, yase-Asia Minor was turned upside down through the ministry of the word. Now we must pray ukuthi izwi alande ngamandla enkosi. All what we need amandla enkosi kwi-preaching of the word. Nikhona bathandekayo, ake sibe nezinyawo sizokhuleka lokho before sivala. Amandla enkosi, amandla enkosi, amandla enkosi kwi-preaching of the word, amandla enkosi. Glory to Jesus. Sibone operation kaMoya Ingcwele, sibone uNkulunkulu esebenza. Izwi must become a sword of the spirit, must become a sword of the spirit. Lingabi isword yenhlakanipho, kungabi isword yolwazi, kodwa must become a sword of the spirit. The spirit speaks of power, power. Ake sikhuleke sonke bathandekayo, ngeke siyathandaza in line.